Mejuah-juah Moria, Moria serunggun Tanjung Keriahen, mari sibenaken me PA Moria si ilayani kami secara online. PA Moria tanggal 9 seh ku tanggal 15 Agustus 2020. Jadi ope denga kita megiken kerna pengelayas si kerna Kata Dibata, makana si pemena mari rende kita lebe, sibuka Kitab Ende-endenta nomor 3. Kitab Ende-enden nomor 3, siendeken kari ayat si pemena saja. Kitab Ende-enden nomor 3, siendeken kari ayat si pemena saja, puji Dibata e. Puji Dibata e, Raja Mbelin si mulia. Kita kerina erjimpuh ertoto ku Ia. Pulunglah min, rende ersurak me kin, kerina me kam manusia. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan, erkiteken i bas berngi enda iberekenNdu kesempaten man kami, khususna man anak-anakNdu Moria-Moria GBKP serunggun Tanjung Keriahen, guna ngelakoken pendahin pelayanan PA Moria si ilayani secara online. Tuhan, pasu-pasuNdu Tuhan perdalanen PA enda, segelah banci dalan alu mehuli, bage pe kerina anak-anakNdu Moria ikut muat bagin, Tuhan. I bas ia megiken kataNdu, bage pe makeken kataNdu e Tuhan, si kentisik nari ibegiken kami, jadi penyemangat man bana guna tetap melayani Tuhan, amin pe situasi i bas paksa enda, pandemi COVID-19 enda, lenga ieteh kami Tuhan, ndigan berakhir persebarenna. Makana Tuhan, kuasaindu kami, berekendu kepentaren man kami, bereken kengasupen man kami, segelah ngasup kami Tuhan, tuhu-tuhu ngergaken, bage merenungken kataNdu e Tuhan. E makana ngerana Kam Bapa, i jenda kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca, erkelang-kelangken Yesus Kristus Juru Selamat kami, kami ertoto dingen erpengendes. Amin. Moria-moria si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas PA Moria si ilayani kami secara online enda, ibuat i bas Kitab Kuan-kuanen 23, Kitab Kuan-kuanen 23 ayat 24 seh ku ayat 25. Kitab Kuan-kuanen 23, Kuan-kuanen 23 ayat 24 seh 25, i bas pustaka kami halaman 893. Iogeken kami man banta kerina. Malem ate bapa adi anakna erkemalangen man Dibata. Ersurak pusuhna adi pentar anakna. Bahanlah, maka megah iakap nande bapandu. Malemlah ate diberu si mupusken kam. Janah temana e me, bahanlah megah iakap orang tua. Tujunna segelah Moria meteh, maka malem kal ate orang tua adi anakna mpehaga ia, si peduaken reh beluhna ngergaken orang tua. Moria-moria si nikelengi Tuhan, i bas bulan-bulan enda, khususna i bas tanggal 9 Agustus 2020, GBKP merayaken hari ulang tahun Saitun. Saitun enda e me badan kategorial i bas GBKP si ia melayani kerna orang-orang tuanta si enggo lansia, ntah pe orang tuanta si ianggap ia enggo lanjut umurna, janah iban me sada wadah guna menampung aspirasi ntah pe guna menampung kerna pendahin pelayanan si ilakuken orang tuanta, e me badan kategorial Saitun. Jadi, i bas tanggal 9 Agustus, iperingeti me hari ulang tahun Saitun GBKP si pe-29-ken. Jadi, Moria-moria si nikelengi Tuhan, kuakap adi kata ngergaken orang tua, ntah pe erbahan malem ate orang tua, kuakap kerina Moria-moria enggo berusaha untuk menyenangkan hati orang tua. Bage pe kerina Moria-moria tek kami, Kerina Moria-Moria enggo makeken piga-piga cara guna erbahan malem ate orang tua, subuk i bas pendidiken, ntah pe i bas geluh keluarga, bage pe i bas mengurusi orang tua bage. Jadi tek kami adi sikataken Moria e, e me pelayan Tuhan si ergiah-giah ia melayani ise pe, khususna guna melayani orang tua. Jadi Moria-Moria si nikelengi Tuhan, kerna ngergaken orang tua enda memiliki porsi besar i bas Pustaka Si Badia, khususna i bas kitab Kuan-kuanen. I bas kitab Mazmur pe ikataken, ise si ngkelengi orang tuana, panjang umurna. Ise si begiken kata bapa ntah pe nandena, idatkenna me kepentaren si tuhu-tuhu, idatkenna me kebijaksanaan, bage pe ise si begiken pedah perentah bapana ntah pe ise si begiken pedah nandena, ntah pe ise si basup erbahan meriah ukur orang tua, malem ate orang tua, pasu-pasu Dibata simpar ku bas kegeluhenna. E makana Moria-Moria si nikelengi Tuhan, i bas Kuan-kuanen 23 ayat 24 seh ayat 25 bagi si niogeken kami ndai, i je me tuhu-tuhu inti kebijaksanaan i bas kegeluhen. Ya, adi ateta datken kemalemen ate i bas kegeluhen enda bagi itawarken oleh kitab Kuan-kuanen enda, e me harus kita, ya, erbahan orang tuanta malem atena i bas ia memiliki anak seperti kita. Ikataken i jenda, malem ate bapa adi anakna erkemalangen man Dibata, ersurak pusuhna adi pentar anakna. Kitab Kuan-kuanen berusaha ia mereken penjelasan man banta bahwa kalak si malang man Tuhan i bas kerina dampar kegeluhenna banci iandalken. Ya. Kalak pentar e me kalak si malang man Tuhan. Kalak si malang man Tuhan uga pe kalak si pentar. E makana i jenda ikataken malem me adi ate bapana, adi idahna anakna erkemalangen man Dibata. E luar biasa. Bage, e luar biasa. Labo ikatakenna malem me ate bapa adi anakna erkemalangen lebe man bapana makana erkemalangen man Tuhan, lang. Tapi malem me ate bapa, malem ate orang tua, adi anakna erkemalangen man Tuhan. Si luar biasana ikataken ersurak pusuhna adi pentar anakna. Adi anak si malang man Dibata, ugapa pe ia pasti pentar. Adi kalak si malang man Dibata, uga pe ia pasti erbahan malem ate orang tuana. Sebab kemalangen man Tuhan, erkemalangen man Tuhan, e encidahken uga kita erkemalangen man Tuhan, uga pe kita mentaati peraturan Dibata. Erkeleng ate kita nandangi Dibata. Adi kita erkeleng ate nandangi Dibata, uga pe kita pasti erkeleng ate nandangi sesama manusia. Erkeleng ate kita nandangi kerina tinepa Dibata, bage pe erkeleng ate kita nandangi orang tuanta si nianggap sebagai wakil Tuhan i bas doni enda. Oke. Jadi makana adi lit kalak si ngatakensa aku erkemalangen man Tuhan tapi la ikelengina orang tuana, adi lit si kalak ngatakensa aku erkemalangen man Tuhan tapi erbahan perubaten terus, e labo kalak si erkemalangen man Dibata e, e kalak munafik, perpulungen si nikelengi Tuhan. E makana Moria-Moria si nikelengi Tuhan, i bas kitab Kuan-kuanen enda tuhu tandes kal ikatakenna, kalak si erkemalangen man Dibata erbahan malem ate bapana. Kalak si erkemalangen man Dibata erbahan ersurak pusuhna, adi pentar anakna. Sebab i bas kitab Kuan-kuanen enda, sekali nari, adi ikataken erkemalangen man Tuhan, ugapa pe pasti ndatken kepentaren. Kepentaren labo hanya sekedar masalah otak saja ngenca, tapi kepentaren i bas masalah rasa, ntah pe i bas masalah emosi. Makana aku salut kal adi lit Moria, adi lit denga orang tuana, ntah bapana ntah pe nandena ia si enggo lanjut usiana, tuhu-tuhu ia ipakekenna waktuna guna melayani bapana ntah pe nandena si sakit-sakiten, bapana ntah pe nandena si lanai ngasup nari, tuhu meriah kal akapna guna melayani orang tuana, e me ikataken kalak si pentar. Sebab kai? Melayani orang tua e labo pendahin si menukah, mesunah, lang. E merupakan pendahin si berat, butuh kesabaran tingkat tinggi guna melayani orang tuanta si la lit nari gegehna. Adi ngasup kita melayani, ntah pe adi ngasup kita mpekena-kena orang tuanta si lanai lit nari gegehna, si ia sakit-sakiten, ya, ngasup kita melayani orang tuanta tanpa bersungut-sungut, e me kebaikan ntah pe i je me kebijaksanaan tertinggi, kepentaren tertinggi. Engkai maka bage? ngasup kita menyediakan waktunta, ngasup kita melayani ntah pe mpekena-kena orang tuanta di saat orang tuanta enggo lanai lit gegehna. E maka i bas ayat 25 pe ikataken, "Bahanlah maka begah iakap bande bapandu. Malemlah ate diberu si mupusken kam." Kebanggaan orang tua, khususna kebanggaan nande si mupus kita, si melahirkan kita, adi idahna kita sekali nari erkemalangen man Tuhan. Erkemalangen man Tuhan e iwujud nyataken alu erkeleng ate nandangi orang tuanta. Iwujud nyataken alu tetap njagai, alu tetap mpegegehi, alu tetap notoken, ntah pe alu tetap mendukung orang tuanta si gegehna semakin lama semakin berkurang. Sebab lit kalak ngatakensa, adi orang tua ia, adi enggo lanjut usia ia, ia kembali perukurenna bagi perukuren danak-danak. Adi ngasup kita bersabar guna ngadap-ngadap orang tuanta si ia lanai lit nari gegehna, i je me kepentaren si luar biasa, i je me kebijaksanaan si luar biasa si banci iidah kalak si erkemalangen man Tuhan. Makana moria-moria si nikelengi Tuhan, i bas umur Badan Kategorial Saitun si pe-29 tahunken, i je enggo kita lit kewajibenndu moria. Amin pe ntah lit nari, ntah lit moria si enggo la lit nari nande ntah pe bapana, tapi lit sada kewajibenta, e me guna engkelengi kalak si enggo lanjut usia, ntah pe saitunta, khususna si lit i bas gerejanta. Amin pe si la sada kiniteken ras kita, ya, sianggaplah ia jadi orang tuanta. Alu tetap sipekena-kena, adi la kita ngasup pekena-kenasa, minimal sitotoken, sipegegehi, janah sibereken semangat man orang tuanta enda segelah ia ngasup, ntah pe semangat ia guna ndalani kehidupan. E maka nai jenda i bas bagi tujunta ndai ikataken, meteh maka malem kal ate orang tua adi anakna mpehaga ia. Adi anak mpehaga orang tua, adi seorang anak mpehaga Dibata, erkemalangen man Dibata, uga pe ia mpehaga orang tuana. Ya. Adi kalak si mpehaga orang tuana pe, ia pe ianggap mpehaga Tuhan Dibata. Makana selamat ulang tahun man kam, saitun kami, makana man kam pe moria, dungkenca kari pea enda, lumba-lumbalah kam ngucapken selamat ulang tahun man kerina orang tuanta, khususna moria ntah pe pernandenta si enggo saitun, sitotoken ia, amin pe i bas kinituanna, tetap ia ngasup mpermuliaken gelar Tuhan, tetap Tuhan Dibata ngarak-ngarak kegeluhenna, seh kari Ebenhaezer, seh kari nina Dibata, seh i jenda kam kutaruhken orang tua kami. Makana, man bandu moria kerina, si nikelengi Tuhan, lit tanda tanggung jawabta, amin pe ntah mungkin lit bagi moria-moria si la lit nari orang tuana ntah pe la lit nari bapana ntah pe nandena, lit tanggung jawabndu guna mpekena-kena kalak si lanjut usia, khususna kalak si lanjut usia i bas gerejanta, alu tetap mendukung pelayanenna ntah pe notoken ia. Dibata si masu-masu kam moria, Dibata si ngkelengi kam, maka iogeken kami sekali nari bas kitab Kuan-kuanen enda, malem ate bapa adi anakna erkemalangen man Tuhan, ersurak pusuhna adi penter anakna, dingen bahanlah maka megah iakap nande bapandu, malemlah ate diberu si mupusken kam. Dibata si masu-masu, terpuji gelar Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, erkiteken i bas berngi enda isingetkenndu moria-moriandu Tuhan, segelah mulihi ka ia melayani kalak si enggo lanjut usia, mpegegehi kalak si la lit nari gegehna, bage pe notoken orang tua-orang tua kami, Tuhan, si enggo leben engkelengi kami, guna nginget kerna kiniulin orang tua-orang tua kami, Tuhan, si la pernah erngadi-ngadi ngendesken kesahna, erkorban guna kami anak-anakna, segelah kami banci jadi anak-anakna si erkiniteken, jadi anak-anakna si erkemalangen man Tuhan, bage pe jadi anak-anak si engkelengi kalak si deban. Bujur Tuhan, erkiteken enggo ipelimikenndu orang tua man kami, guna mpegegehi kami, guna ngajarken kami segelah kami tetap setia erdalan i bas dalan Tuhan. Makana Tuhan, jadikenndu moria-moria enda Tuhan, jadi alatndu Tuhan, guna ngkelengi saitun-saitun kami, sebagai tanda keleng ate kami nandangi Tuhan. Enda me Tuhan toto kami. Pegegehindu kerina moria-moriandu Tuhan, pegegehindu kerina saitun-saitunndu. Segelah Tuhan, i bas perayaan ulang tahun Saitun, Badan Kategorial Saitun GBKP si pe-29 tahunken enda, tetap berjaya Saitun GBKP, tetap semangat Saitun-Saitun GBKP guna mempermuliaken gelar Tuhan. Enda me Tuhan toto ras sembah kami, desken kami ku Kam erkelang-kelangken, Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Moria-moria si nikelengi Tuhan, mari rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 181. Kitab Ende-enden nomor 181. Siendeken kari ayat sada saja. Kitab Ende-enden nomor 181, Segedang-gedang Geluhku. Segedang-gedang geluhku itemani Penebus, labo kai pe lit si kurang adi tanNa negu terus. Dame Surga lit bas aku, iusekenNa bangku. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Dibata si itandai kami erkelang-kelangken Yesus Kristus Juru Selamat kami. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan, erkiteken tetap denga ikawalindu perdalinen kebatin kami enda. Tuhan, tetap mindo kami man bandu. Persingetindu anak-anakndu Moria. Persingetindu ngawani perpulungenndu Tuhan. Segelah ia ngasup nikapken dirina jadi alatndu Tuhan, guna engkelengi orang tua kami si Saitun. Sebab Tuhan, erpengakap kami, orang tua si enggo iberekenndu man kami Tuhan, e me wakilndu Tuhan i bas doni enda. Orang tua si enggo iberekenndu man kami, e jadi pengajar kami, si ngajarken kami kerna erti kegeluhen, ngajarken kami kerna orat nggeluh, ngajarken kami kerna menghadapi perbeben-perbeben si berat i bas kegeluhen kami. Bage pe ngajarken kami, amin pe kami harus menghadapi perbeben si berat, kepeken kami pe harus erkemalangen man Tuhan. Kepeken kami pe harus erpengendes man Tuhan. Sebab erpengendes man Tuhan e me ulu kepentaren. Erkiniteken man Tuhan e me ulu kepentaren si banci mbabai kerina moria-moriandu, guna tetap jadi moria-moria si tangguh, jadi moria-moria si erkemalangen man Tuhan, terlebih-lebih pe jadi moria-moria si keleng ate nandangi orang tua-orang tua kami. Makana Tuhan si masu-masu moria-moriandu Tuhan, moria-moria serunggun Tanjung Keriahen, segelah ngasup ipakekenna kegeluhenna guna melayani orang tua-orang tua kami si enggo Saitun. Bage pe Tuhan, i bas umurna si enggo 29 tahunken enda, Tuhan si masu-masu Badan Kategorial Saitun GBKP. Pasu-pasundu Tuhan pengurus-pengurus Saitun, mulai i bas pusat nari, seh ku bas runggun-runggun. Berekenndu gegeh man orang tua kami enda, berekenndu kepentaren. Segelah i bas kinituanna Tuhan, ngasup denga orang tua kami enda, guna melayani kerina anak-anakndu Saitun se-GBKP, secara organisasi, bage pe secara pelayanan. Berekenndu kesehatan man pengurus-pengurus Saitun GBKP, khususna i bas pusat nari, seh ku bas tingkat runggun. Segelah tetap semangat orang tua kami enda, Tuhan, guna melayani sesama Saitun. Bage semangatna orang tua kami enda pe, Tuhan, guna tetap mbabai Badan Kategorial Saitun enda jadi alatndu guna mpermuliaken gelar Tuhan. Bage pe Tuhan, nandangi pengurus Saitun, ntah pe orang tua kami Saitun-Saitun GBKP Serunggun Tanjung Keriahen pe. Tuhanlah si masu-masusa. BerekenNdu gegeh, berekenNdu kesengangapen. Tuhan si masu-masu keluargana, anak-anakna, kempu-kempuna, permainna, bage pe kelana. Bage pe Tuhan si masu-masu kesehatenna, Tuhan. Adi lit i bas paksa enda Saitun kami si paksana sakit, Tuhan si ngkelengisa, pegegehindu tiwenna. Pasu-pasundu daging kulana, segelah pinakit sanga lit bas daging kulana pe lampas erleka. Pasu-pasundu tambar ras inemen si ibereken man bana, segelah datken kesehaten Saitun-Saitun kami enda. Bage pe Tuhan, adi lit bas paksa enda Saitun kami Tuhan, i tengah-tengah keluargana Tuhan, paksana berbebe ia, erkiteken la siangkan ia ras anakna, ntah pe ras kempuna, ntah pe ras keluargana. Mekuah min atendu Tuhan nandangi Saitun kami enda. Segelah megegeh ia Tuhan, guna ngalaken perbeben enda. Segelah banci pe ia jadi juru dame, jadi penggurun i tengah-tengah keluargana. Segelah konflik si terjadi i tengah-tengah keluargana pe la erbahan kekebalan tubuhna menurun, tapi erbahan ia tambah erpengendes man Tuhan. Makana Tuhan si nelamatken ntah Tuhan si mpegegehi orang tua kami Saitun, si harus menghadapi konflik i tengah-tengah keluargana. Tuhan si ngkelengisa, Tuhan si ndakepsa. Bage pe Tuhan, ceda pe kami ertoto man bandu nandangi keluarga-keluarga Saitun kami. I ja Saitun-Saitun kami enggo leben ia ngerembakken dirina ku Kam. Bage pe nadingken anak-anak, kempu, permain ntah pe kela ntah pe keluarga besarna pe. Tuhan si masu-masusa. Amin pe enggo itadingken Saitun i tengah-tengah keluarga. Tapi tetap keluarga enda banci jadi keluarga si erkemalangen man Tuhan, jadi keluarga si tetap menerusken perjuangan Saitun kami enda i bas erkiniteken. Makana Tuhan ka si masu-masu keluarga-keluarga si enggo itadingken Saitun kami enda. Si enggo itadingken Saitun kami, si enggo leben ia ngerembakken dirina ku Tuhan. Tuhan si masu-masu keluargana enda. Tuhan Yesus Juru Selamat kami, melala denga si arus ipindo kami, Tuhan. Tapi tek kami, keleng atendu e si nemani kami. I bas pertemuan pagi selanjutna pe, i bas PA Moria secara online si pagi pe, Tuhan tetap si masu-masusa segelah banci dalan alu mehuli. Enda me Tuhan pengendesen kami, babo si pe Bapa sasapken dosa-dosa si enggo ibahan kami, segelah metunggung kami gelari anak-anakndu. Terpujilah gelarNdu serah-serah, o Bapa. Enda me toto ras sembah kami. Iendesken kami ku Kam, erkelang-kelangken Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kita pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min dosa salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Jadi, Moria-Moria si nikelengi Tuhan, PA-nta, PA Moria secara online, enggo me dung, maka iucapken kami selamat ulang tahun man Saitun-Saitun kami, Saitun GBKP, khususna man selamat ulang tahun man Saitun-Saitun Serunggun Tanjung Keriahen, si merayaken ulang tahunna si pe-29 tahunken, Dibata si masu-masu, bage pe Dibata si masu-masu kam kerina Moria. Bujur, Tuhan si ngkelengi kita. Amin.